Tsali khu 17, khu 17. Khu 53, 53. 128, 128. Jisu Khrista u rhakelieu za nu, kenei se di Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba pete kelhou shüyawe. Uko kerüsuo tei hau nu Niepuu die se kezashüketuo, Dr. Rukovilie Sachü, Pastor. Tsali nu uko tashüketuonie, Enoli Kekhriengu Kire mu Eno Neituoselie Liezietsu. Mechü tsali khu 243, 243. Tsie puotei pie unie tsüshütuo. Khrista la vo di puo zeko selietatuo, teiso pietuo mo, khise rüna puo pie shi, puo kesuo pie, Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Sorry, puo kezie la nu, isi kroi parta lievi, puo dieko pfütuo la tsütuo. Niepuu Jisu teiso sashü, teicie puo tuo luo si, Khrista vorzhie, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Teigei dielieko, Hosana tsü puo tseya, voketa kemesako kro di ze tsütuo, kepie kecüpfü, kepie kitiku itu, puo dieko pfütuo la tsütuo. Niepuu Jisu teiso sashü, teicie puo tuo luo si, Khrista vorzhie, hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Kesia chü mo di, ba puo kevor se rei, kecü kenyü cü, kekra kenyü chü mo di, u Niepuu se, kimo kiko kese tuo, puo zeko se tuo le vor ki. Niepuu Jisu teiso sashü, teicie puo tuo luo. vor sie, Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, amen. Zhapu die bu kesieso di puotei selietuo. Ketho die kephrü, Eli Mhasivonuo Chielie keweu, Enoli Neithonuo Suohu kesau, kecha kechü, Eno Kekuolhouthie Dzüvichü deacon, Mialipfhe, Eno Neisedelie Sachü. Uko bu kesieso di puotei selietuo. A tsiedo ketho die phrüshüketuo, Chielieko khu 46. Chielieko khu 46, puo tsügei tsayieu, Ukepenuopfü u ze tuo zo. Ukepenuopfü sü hie keyau mu kekuou zo, tsopfhükelie ki mia khruohi siyakezhau. Süla hie michielie lho, kijüu puothuo rüdita zorei, tsiu kijüthuko thuo te dzükezhako meco nu vota shierei, dzüko thuo meho mu rüvü rübieta zorei, kijüthuko shükenieta zorei, Sela. Sünu kerü puo keba dzükrukoe Kepenuopfü nadiu nu chü pemvüya, kerükriethou bayakezha kemesa chüu. Kepenuopfüe nadiu nu baya, süu bu rünielie lho, Kepenuopfüe puo khro pezishü zotuo. Seyieko rüvüta, kediu rüvieko rünieta, puoe puo pfhe phrashü ru kijüu zeta. Krodiko Jihovae hie ze tuo, Jakob Kepenuopfüe hie keyau, Sela. Vor di Jihova mhathoko mehocie, puo kepeka se kijüu ki vorkeshüko, puo kijü vala ketso rei terhü kechüko khawa, puo the cetshewa, mu rüngu bietshe kreiwa, puo mi nunu kerbakiko thewa. Zi balie di ae Kepenuopfü tsü siliecie, seyieko donunu a chü pezhalieya, kijüu nu a chü kerükrielietuo, krodiko Jihova hie ze tuo, Jakob Kepenuopfü hie keyau, Sela. Ciketso. A cie phrüshüketuo, Johan thuthe 14 khusokhu 25 nunu 31. Puo tsügei tsayieu, phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu. A nieko ze keba nu die hako pie nieko ki pushüwate ho. Derei thukepelio, Kemesa Ruopfüu, Puo a za nunu ketseshüketuou thuo mha pete pie nie pethalietuo, mu a nie ki pukeshü pete nie bu rükralietuo. A nuneu khapie nieko tsüya. A thuo a nuneu khapie nie tsüya. Kijüu we khapie mia tsüyakezha tuoi a pie nie tsütuo zhü mo. Nie nu kemezhie tasuo, mu michie rei ta hie. A nieko ki a tuotatuo, derei a nieko ki la vortuo, ikeshüu siliete. Nieko a khrieya liro, a Puou ki votatuo keba la nie neituo, Puou a ki zhakuo kecü la. A mha süko chüketa mhodzü, tsie se nieko ki pushüwate, süu chüketa ki nieko bu pelelieketuo la. A nieko ze kerüchü pecha ba salie lhote, kijü hau kediu vorta zhü tsü la, puo a mho puo kekuo ba mo. Derei a a Puou diekhakeshü kemhie chüya. Kijüu bu a Puou khrieyakecü silieketuo la. Uko sie di tuoshüta khe. Kenourhei ba di Ukepenuopfü ki u mezhie melotuo. Kerükrietho kemesa kerhei Puo Jihova, hieko bavüdo puoma kere hau hanu, ketse mu rüsuo se di n mhodzü nu voryawe. A Niepuu, no hieko mia pete nu si. Kepenuopfü hieko kikemhiekecü nu n kepelemia chü vor shi no hieko siwe. No hieko khriekecü la nu, no hieko bu nu kephouma nu ketuo, no süsü n medo mo. No n nuo Jisu ketseshü di puo bu nu, hieko mia puopuo kecü la, kephouma pete nunu hieko rhashü. Hieko tsiedo n kepele nu ler, n mhodzü nu, n rüsuoketuo la hieko ler kese kenguliewe. Niepuu, bavüdo puoma kere hauha la hieko kethezie khapie n tsüshüya. Hieko rüsuo bu ketho mu ruopfü nunu n rüsuo di n theja kesa ngukelie, hieko mia puopuo kecü bu nu themia kesa puo chü di, thechü hau nunu kekhokelie theja pie hieko peteko tsücie. A Niepuu, hieko voketa teiko nu, hieko kezei nu lhoutuo. Kepenuopfü hieko mha kekra nu n mhodzü nu tsitso kemo kelhou lhou di, hieko kezei nu lhouketuo hako nunu, no n kezieu se vor di hieko petsoshü. Hieko n mhodzü nu kerüshü kerüvie puorei ba mo we. A Niepuu, hieko n rüda di, n bu nu si mo di mhapuorei chülieketuo hieko kevi kekuo ba mo. A Niepuu, hieko bu nu n kekuo n mhasi kezha hakoha si di, hieko kelhou hauha n mhodzü nu dietho miatho di lhoushükelie, no theja mhasi pie hieko tsü kesashükelie chücie. Hieko bu teisonhie n pfhükelie theja pie n kepelemiako pete tsüshükelie chücie. Bavüdo hauha nu themia kekra ler di n mhodzü nu ba, mia huo a Niepuu online nunu rei keze kepekro ba we. No n Kemesa Ruopfü nu hieko mia puopuo kecü rüchü kesashü di, hieko bu nu thenu ketho chü di, bavüdo hauha nu n rüsuokelie, siro Niepuu hieko n ze di dietsi diekho chü kesakelie tei hauha bu nu vorketuo hieko kelhou pete nu hieko ze si tuokelie, hieko bu nu n mhodzü nu lhou si tuokelie theja kesa, nunyü kesa pie hieko mia puopuo kecü tsüshükelie chücie. A Niepuu, bavüdo hauha nu hieko n rüsuo mhathoko sedeliete, no ja shü di, no hieko nu teshü kerheshü di, hieko bu nu n rüsuoliekebako la kethezie khapie n tsüshüya. Hieko n ketse tsaliko rei chü di n rüsuolie, hie nu chü kesalie, hie nu kenei chü penei pekrashükelie, n theja, n za pu tsüko la hieko n za tsheya we. N za nu sier thakeshü peteko la n za tshe mu, no n ketho kerhei die nunu rei hieko rüchü kesakeshü, hieko mia puopuo kecü bu nu n die kesu kerüle, no se vor hieko petsoshütuo di, dodzü se tuo di, Niepuu no tsiedo hieko bu nu n die sikeshü tsüko bu nu Niepuu hieko mia puopuo kecü kelhou nu hieko chü pevishükelie, n medoko si pesu sakelie theja pie hieko tsüshükelie chücie. A Niepuu a Jihova, tsiedo hieko Pastor Doctor Rukuvilie, no puo kesekeshü dieko se vor di hieko mia puopuo kecü melou nu hieko rüchü kesashütie. A Niepuu, hieko bu nu tsiedo bavüdo, puo ma kere hau hanu, n ze di mha kerüchü kesakelie, mha pepi kesakelie tei puo chücie. N dieko bu nu, Niepuu, hieko melou kesuotho nu, hieko rüchüshü di, hieko bu nu, Niepuu, süko sü se di, n mhodzü nu hieko pepi kesashükelie, theja kesa, mhasi kesa pie hieko tsüshükelie chüliecie. A Niepuu, hieko n rüsuo mhatho hau hanu, mia huo, a Niepuu, n ketshe tsaliko rei se vor di, hieko petsoshütuo, hieko chü penyishütuo, hieko nou chü pemvüshütuo. N zapumia hako ha kelhou la kethezie khapie n tsüshüyawe. Kepenuopfü no n thuo Niepuu uko zapuko geinu zayie chüliecie. Mu hieko mia puopuo kecü bu nu rei n theja kesa ngukelie chücie. Kelakelie Kepenuopfü hieko n rüsuoyakezha tei hau ha, hieko bu nu si tuo di n rüsuokelie theja mhasi pie hieko tsücie. No bavüdo hau hanu rei no hieko ze ba zo. No hieko meho ba zo. No hieko rüsuoko meho di, hieko mia puopuo kecü, kikemhiekecü kele kemedo kro puo, kedipuo n la chüshütuo di hieko dodzü se ler n mhodzü nu ba si, no pete si. Hieko bu nu Niepuu puotei hau ha ze di, n theja kesa ngukelie, n la nu dodzü kesakelie tei puo chücie. No n rüsuo mhathoko pete lielie di, se di n kedi chü pezhalie mu Niepuu, hieko mia puopuo kecü kelhou chü kedishü di, hieko bu nu rüdikecü, n za tshekecü, n die ze nu lhoukecü, kelhou lhoushükelie n theja pie hieko tsücie. A Niepuu, n dieko hieko nu ba liro, n dieko hieko chü ze tuolie liro, n theja hieko ze ba mu, hieko n kelakelie kenei nu lhou di, n la Niepuu n zapu kezha chülie vi, n theja u ngokecü, hieko mia puopuo kecü kelhou nu vorlie vi, hieko mhatho mhachü kekreikecü peteko chü khrie chü pevi kuoliekevi, hieko bu kepele süsü se di bavüdo hau hanu rei n rüsuokelie chücie. Kelakelie Kepenuopfü no hieko nu kesiu. Niepuu no hieko chüpie hieko bu nu kijü hau hanu, a Niepuu, n kekhrietho themia chükecü la n pezie we. No hieko khrieyakezha kemhie di, hieko bu nu Niepuu, n khrie di lhou di, n mhatho mhachüko khrie di lhoukecü nu rei, tuo kehieshükeliemia chüliecie. Kelakelie Kepenuopfü, bavüdo hau ha, a Niepuu n mhodzü nu meyiethor zo. Derei Niepuu no hieko bu nu, hieko kelhou peteu se di Niepuu, n rüsuo kelhou lhoushü morokesuo, no n die nu hieko ki pushü. No kijüu chü kezivi sekeshü, kijüu chüpie Niepuu, u nei kenei pu tsi tsolie kenjükecü chüshü rei, miapuorei n mhatho kevi hako ha cheshülie kenjüketa, Niepuu no si di, themia bu nu Niepuu n medo süko sü, n mhatho keviko cheshüketuo la, themia chükeshü tei hau hanu hieko bu nu, hieko za hieko meseko chüshü di, n theja kesa ngukelie, n keziviko, n kesu kerüleko, n kediethoko, n keviko lhoushü di, themia bu nu, hieko mia puopuo kecü kelhou nunu, a Niepuu n mengu di n pfhükelie, theja kesa süsü ngukelie chücie. No bavüdo hau hanu, a Niepuu, hie nuonuoko kisietsa keze di n rüsuo keba tei hau hanu rei, no japie hie nuonuoko rei tsü mu no japie uko kepethamiako rei tsü sashükelie chücie. Tsiedo hieko n rüsuo puorei kekreikecü nunu Niepuu kepekro di n za tshe, n za pu kerükrie voketuo tei hau hanu, no n ruopfü nu hieko ze ba di, japie hieko tsü mu hieko mhatho mhachü, therie nu thela ketso se di, n za chü pezhakelie chücie di, kethezie khapie n tsü di, kelakelie Niepuu Jisu za nu mha hako chashüwe. Amen. Mhakesimia bu puo mhasi la kemiako hie, kekuomia bu puo kekuo la kemiako hie. Mha kenyimia bu puo kinyi la kemiako hie, Jihova teisozhau penuo teiketa la. Michie hie, a n ze tuo ru, thejü kuta hie, a n Kepenuopfü zo, n chü pekuo shütuo, n khruohi shütuo, kemiatho a za tsapie n memhilietuo. Jihova pfhülie, no puo ngulie kevi teiki, puo kieliecie, puo n penuo keba teiki. Kerüzhüu bu puo zho kesuo vawaliecie, miatho kemo nu le kokha zowaliecie. Michie hie, a n ze tuo ru, thejü kuta hie, a n Kepenuopfü zo, n chü pekuo shütuo, n khruohi shütuo, kemiatho a za tsapie n memhilietuo. A rei khriesau, n khriesa ki n neiliecie, n khriesa ki n nou chüpie puo neiliecie. N nou keleu, n mhi kengu se lhoulie rei, mha pete kinu dienya kecü phretuo. Michie hie, a n ze tuo we ru, thejü kuta hie, a n Kepenuopfü zo, n chü pekuo shütuo, n khruohi shütuo, kemiatho a za tsapie n Kemiatho a zatsa pie n memhilietuo. Kethodie kether kephrü. Jeremia thuthe 29, khusokhu 1 nunu 23. Ketholeshü Thuyie Kesau 1 lha 942. Jeremia thuthe 29, khusokhu 1 nunu 23. Jeremia leshü pie mia die chü voketako kecü. Jeremia siedzekesiu we Jerusalem nunu leshü thupie teze mia die chü voketa phichüko, zievoko mu siedzekesiko, siro Nebukadnezar we Jerusalem nunu teze Babilon nu voketa themia peteko ki keshü die hako. Kediu Zedekia, Shafan nuou Elsa mu Hilkia nuou Gemaria, unie ketsepie Babilon nu kediu Nebukadnezar ki shü mu unie dzie nunu leshüu ketseshü, sünu putsü. Ki chülie, sidi süko nu lhou balie. Tezie chülie, sidi sünu lhou parkelieko tsülie. Derei a nie bu ta kevo nadiu dzevi pfhülie, tsiu Jihova ki süu la chalie, kekreilamonyü süu dzevi nunu nie dzevi rei ngulietuo. Kekreilamonyü uko a za nunu ketidzü siedze die puya, a uko ketseshü mo, Jihovae siya. A nieko la mharhü kebako a si ba, Jihovae siya. Nie dzevi la mharhüko mu nie pesuowa ketuo la mo, siedze kemerü puo pie nie tsüketuo la. Nie a pfhükecü ki nieko a ngulietuo, nie nie nou pete se a pfhü liro. Kekreilamonyü niekoe pukecü Jihovae Babilon nunu u la siedzekesimia pie sierliete, iya. Krodiko Jihovae pucü, Ae uko gei zhiecha, pekrie, thepe theruo khashütuo, sidi uko bu suothorketa chüde si tsülie kenjükecü tuoiwatuo. Kekreilamonyü ukoe a pfhe rünyü mote, Jihovae siya. Ae temo zo di a kituo siedzekesiko ketseshü, derei ukoe rünyü mote, Jihovae siya. Krodiko Jihova, Israel Kepenuopfüe puya, Kolia nuou Ahab, mu Maseia nuou Zedekia, a za nunu ketijü siedze die pu di, a uko khapie Babilon kediu Nebukadnezar dzie nu shüwatuo, mu puoe nieko mhingu kinu uko dukhriwatuo. Pete, kekreilamonyü unie Israel nu kenya mhatho chü sidi u zanuomia kimia ze pie chü, siro a za nu kemeda die pu a süsü unie bu pu nu shü mo. A thuo si ba mu zhapu chükeshü zo, Jihovae siya. Mha se Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietatuo, tsiedo chalie chüshükebako senior siko. Mha kengukelieko la uko pete sie thalie di ketse tsali chütuo mu. Ja keshü Jihova chülie, kijü kelhouko puo tsecie, teigei rei puo chüliecie. Puo Nuo mu Ruopfü chüliecie. Amen. Ba phrelie rei vi. Kepesi kecü tei kehou nu kethupfü bu puotei selietuo, puo sekewa sie mia kra pfhe, eno Vila Bituo Kire mu puo zeko. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se di nieko kelhou shüya. Rüyo zha 11 nhie, eno Vituonyü Liezietsu mu eno Li Thepfu Sazünuo unie kemesa kiya chülie, u kehou za nu kenei se unie pesishüya, siro nie pezie rei va puo sie tha di mechüu pengushücie di chashüya. Kia ba. Nie pezie, ba la lervi. Kemesa kiya chütuo keba, Kelhousinuo, eno Li Kruvolie mu Late Khezio Zacu unie nuopfü, mu Neiketuolhou, eno Li These mu Late Jieselhoulie Mepfo unie nuou, Rüyo zha 18, thehe sie ba 2 ki, nko kehouki nunu kemesa kiya chülie mu thehe rei chütuoya. U kehou tsüphrü kehoupuo bu rei vor zapu hau nu kepekro siro japie unie tsüshünu di kikru kitsatie nu kieshüwe. Süsie kemesa kiya chütuo keba Pekruzetuo, eno Li Neibunuo mu Late Vikielhou Kesiezie unie nuou mu Avinuo, Rüyo zha 20 thehe sie ba 1 ki, Awushi Garden Electrical Colony, Half Nagarijan, Dimapur nunu kemesa kiya chütuoya, kecha nu zapu mhatho hau la rei cha bacie. U kehou executive tsüphrüko mu accountant cum cashier tsiedo kehou sie doyo puo ba di kese sünu di krüde kehou keseu we kieshüwe. Vorketuo zha kecha kehou zhü, u kehou fellowshipko mu zanuo krothoko la chatuo. Süsie vorketuo Niepuu za du, eno Li Viphretuonuo Sorhie associate pastor Niepuu zapu chü lashütuo. Kecha chü ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Kepesikeshü kemhie, Niepuu die se zhapu chüshüketuo, Dr. Rükovilie Sachü, Pastor, tsie puo bu die kepu teiu selietuo. Tsiedo uko keze Niepuu die mehoshü kenu liro, Johan thuthe 14, khusokhu 27. A nuneu khapie nieko tsüya. A thuo a nuneu khapie nie tsüya. Kijüu we khapie mia tsüyakezha tuoi a pie nie tsütuo zhü mo. Nie nou kemezhie tasuo mu michie rei ta hie. Jisu pethakelieko ki pukeshü die. Uko thie, uko khie mhura mehoshü liro, thedze theseko mehoshü liro, kijüu kelhouzho-u mehoshü liro, rüvü rübei zhükecü, politics nu lievi, lhenu kelhou nu lievi, themia kelhou rüvü rübei bakecü, uko süko ciemelie si mu ngu baya. Ha rübei zoko mo, thie lhenu mha kepeka zo shierei, lepie u dzü kukecü, rünyüshü mehoshü di, u süsükecü, uko ciemelie thedze hako si baya. Teile tei nu shierei, teirü tei nu shierei, tei rükhrie rükrie shü shierei, teisi tei nu zo shierei, mha kepeka, puotei rüdi rüli vorzhükecü, u dzü kezi chükecü, u nou kemedzü tuoikecü, kijüu hai votatuo liro, u kelhoue, u kemerü dzütatuolie hakecü, kemhiekecü uko ciemelie thedze theseko ngu baya. Ha rübei zo kemo, thie ler di lhenu kelhou nu, kikru thau nu mehoshü zo shierei, kikru tse cakecü, kishükiya rürhuo di themia kevakecü. Mu hakemhie di kijüu nu tsopfhüko mehoshü liro, mialiu kelhou nunu vo di seyie seyie kelhou rüvü rübei zhükecü teipuo nu ba. Mha kekreitsa meho lashü liro kechükenyü, chünyükecü, u pie mesikecü. Mha kesuo dze le u mia mehoukecü, meho u mia mehoukecü, dze seko sikecü. Zukrie meze la nu themia kelhou bie pesuokecü, drug addiction, daru kesuo tsükecü, themia u thuo u kerheiro liewakecü, kengumetsükecü, morei thie kijü nu mehoshü liro themia mha kesuo la nu, morei kijüu keze kesuo, puotou kemoko la nu themia rüsie di petsu di melezhükecü. Mha hako mehoshü liro thie kijüu ki vote zhü mo ha. Ukepenuopfü themia khawate nhie ha. Themia ze sa ba mote nhie ha. Themia kite zhü si hakecü, themia dze lepie, themia u nou tsopfhü phikecü teipuo nu ba. Nune, peace. Haikecü tei nu die haikecü puo pukeshü kiüdi ngulietuo mu, chülietuo mu, kirapuo nu vortuo mu kecü. Mu kijüu we thie kezekevi nune hau mengu kelho chü di pfhüzhükecü. Themia seyie seyie zo shierei hau pfhüzhükecü, morei mialiu zo shierei puo kelhou nu, puo nou rü ba nyükecü, puo nei ba nyükecü. History nu kijüu dze nu mehoshü liro, Kain mu Abel unie dzeu sie kedukhriekecü kijü nu, keze kesuo, kengumetsükecü kijüu nu, puo sie puo, puo sie puo puo di vorta si. Teicie voketako nu mehoshü liro, kijü nu kezekevi peace treaties, Kezivitatuo di khrietho chükelie nie thetha zie varhuowata si. Kijü nu terhü rhüdi nie 14 kezie chüwata si. Mu rhüdi nie 14 zie chükecü nu, nuolhou tsüphrü mia crore 4 zie kezie, u kerhei ro vota, kechükenyü tsopfü rüzakelie mha kere ze kesekecü themia kra phita si. Thie kijü tha hau nu mehoshü liro, keze kevi nune isü liro, ngulie mecie, kirapuo nu se vorta, ikecü kemhie takecü, themia kelhou mehoshü liro, re phi vota zhükecü, u nou tsopfü phi vo zhükecü teipuo nu ba. Uko thie Google chü mehoshü liro, Google nu zo shierei, kikemhie di kezevi balieta, kikemhie di khrietho chü balieta, kimia nupfu kikemhie di kezevi balieta, siezedzürie kikemhie di kezevi balieta, rüna puo kikemhie di kezevi balieta, seyie kikemhie di kezevi balieta kecü, mha hako chülie liro, mhaca kerü hako zelie liro, kezevi balie vi, kezevi balie vi kecü, thenie kezie thupie uko Googleko nu bakecü mha hako rei ngulie vi. Kijüue Dalai Lama se, themia puo nou rü di lhoukecü themia puo, nune themia puo kecü pu di Dalai Lama pie sie phi rhu phi, derei Dalai Lama zo shierei keze kevi mhara puorei se pekrei vorlie mo. Morei uko thie, uko TVko nu ciemelie meho bayakezha, Oprah show, Oprah. Morei India nu themia puo Deepak Chopra, themia hako mehoshü liro, kikemhie di nune ngulieta, kikemhie di themia u nou rü balieta kecü se di themia petha phi. Mu hakoe se di themia pethakecü rüvü rübei ta liro, kemekrie zi batalie, si zi batalie, silence. Sitse metha thenu kerü kenei vortatuo kecü se di themia rei petha phiya. Tsiedo uko ler di Niepuu rüsuokeba themia kicükide puo, nune a kelhou nu nune puo mengu tuoyalie, nune puo senyülie, a kelhou nu peace, nune hau khrükhriekecü, chü mhie bakecü, a nei bakecü, a nou kesutho nu sikecü tuo motelie, mu sikecü mengu tuoyalie kecü uko donu batuo si. Johan leshü uko dieliekeviu nu phrükeshü Jisue a nuneu khapie nieko tsüshüya, puo siedziko ki pukecü. Mu Jisue puo siedziko ze kekhotatuo bakecü teiki die hau pushü. Kekho kirapuo votuo ba ga, puo Kalvari geinu kijüu phusu chü di siatuo bakecü, di rheila sielieketuo, Ukepenuopfü mharhüko puoteiu vor tso baketa. Mu puo siedzikoe hau sishü di uko nou kehoukeruo chü bakecü, Jisue süla michie hie, nieko nou kehoukeruo chüta hie. A kinu kevor nuneu khapie nieko tsüshütuo. Hau bu nieko ze tuotuo di pushü. Jisue pusashükecü Kemesa Ruopfüu bu nieko chathatuo. Kemesa Ruopfüu vortuo, mu Kemesa Ruopfüu vor liro puo nieko cha ketha kevitho-u, counselor kevitho-u chütuo. Puo nieko chathapie, nieko khruohipie, nieko bu thenu rü balietuo, kenei ngulietuo, kethepfu ngulietuo kecü se di puo uko ki pushü. Mu Jisue pushükecü nune, peace, hau bu nieko ze baliecie, mu a hau pie nieko tsüshüya, nieko nou kehoukeruo chüta hie, idi pu. Kijüu khapie themia ketsütuoi a se di nieko tsü mo, a khashüwate, idi Jisue pukeshü. Peace, nune, kikemhie ikecü puo khapie puo siedziko tsü di, Ukepenuopfü Jisue nieko a nune hau lieliecie, se tuoliecie kecü puo siedziko ki puya si. Ibrimia die nu peace, hau ro shalom iya si. Mu hau ro uko se di huoniehuo keluyakecü. Kesekecü ki uko se di huoniehuo kelu di shalom idi se huoniehuo kelukecü. Mu puocau tsemetha keviu chücie, krokelieu chücie, nie nei tuoliecie, nie ruopfü bu sorho tuoliecie. Chü mhie ikecü nuneu bu nie ze tuoliecie. Wholeness, tsi tso bakecü, nuneu bu nieko ze tuoliecie kecü se di huoniehuo keluya si. Mu Jisu puo siedzeko ki, nuneu bu nieko ze balie, peace. Jisue nieko kelhou nu khrükhriekecü, chükhriekelie, vikelie, kuokelie, nieko neikelie, mha pete nu tsi tso bakecü nune hau bu nieko ze baliecie. Mu hau liro nieko dzevi la nu, idi Jisue puo siedzeko ki pushü. Mu Jisue puo siedzeko la kecha chükecü, kijüu la kecha chükecü zo shierei, Jisue pushükecü, michie hie, a nuneu nieko ze tuo zotuo, idi pushü. Mu puo puo siedzeko ki pushükecü puo siedzekoe, Jisu Kalvari geinu sia di rheila siekelie sie, puotei kere kikemhiekecü ze kese votuo shikecü, Jisue süko rhiu ngu ba. Uko dieliekeviu za kijüu pete nu vokecüko nu, mia uko meliewatuo, mia uko pechü penyütuo, mia uko khapie lelie kenjükecü pemho pemhi kemo mhathoko nu uko pechü penyüketuo. Jisue süko rhiu ngu ba kikemhie vortuo shikecü, puo khrü süko sü ngu bakecü la Jisue, a nuneu khapie nieko tsüshüya, nieko thepfulie, idi uko ki pu. Jisu nune khapie themiako tsükeshü hau tsemetha, thie ngukelie mu sodu la ba moketa shikecü vie mo. Derei hau tsemetha themia ze tuokecü, themia kelhou nu themia ze tuokecü. Uko kelhou nu mehoshü liro, mhatho puo chükhrie chü pevilie, u nei ba liro, u kelhou u nei ba liro, nuneu bakecü kemhiekecü, peace. U nou khrükhrie bakecü, nuneu bakecü kemhie baya. Mha kere tsopfhü puo vorta liro, sü nune sü ba mota di, u nou kehoukeruo chüketa, u pie mesiketa, sü themia gei vorya. Thie themia kelhou mehoshü liro, themia puo kelhou nu puo kechu kelhou chükecü, puo nei puo nyü chüliekevi mha pete puo ze bakecümia zo shierei, nune hau ba moketa themia kelhou gei ba. Morei themia u kelhou nu mhapuorei tuo mo nhie, kikemhie di puo nei rei balietuo si, puo dze leshü liro, u nou kemezhie u nou tsopfhü thorlie, ikecüko zo shierei, nune hau u kelhou nu u nei shie di lhoutuokecü shikecü rei ba. Ukepenuopfü nune hau, peace hau Khrista. Themia kelhou nu, themia puo dzü kezitho chükecü tei nu zo shierei, zi buiketa tei nu zo shierei, puo rübei te nhie kecü tei nu zo shierei, sü themia vüvü se balieyakezha ngukemezhie, Jisu khapie themia ketsü vie. Mu Jisu khakeshü hau u khe u mhura, bu rünya chü vü bakecü, rüvü rübei vü bakecü, süko pfhe süko zo shierei, pete bu si zi teyakezha. Morei themia mhidzü zo shierei, Ukepenuopfü ngukemezhieu thuo, sü sü pesowayakezha, nune, Ukepenuopfü se themia ketsü sü, Jisue khapie puo siedzeko tsü. Jisue puo nune hau khapie puo siedzeko tsükeshü, mi puo kemhie di, kekuo puo kemhie di, khapie uko kelhou gei, khapie uko tsüshü. Jisue uko ki pushükecü, nieko a nune hau ngulie thienyü. Hau bu nieko ze tuo thienyü ikecü die mo. Nieko ze tuolie ro vithor, morei nieko bu Ukepenuopfü kekhruo hau ngulie tsü we a nei se tuo, morei ngulie thienyü kecü dieu mo. Derei Jisue khapie uko tsükeshü, uko ki pukeshü hau, a se di nieko tsüshü ho. A hau khapie nieko tsüshü ho. Hau tsemetha state of mind. Mhapuo se bakecü, sikecü vie rübei zo mo di, hau ngukemezhie kekuo khapie themia tsüshüyakezha. Themia bu mha kere zo shierei, mhokuolieyakezha. Mha kere ze kesekecü nu zo shierei, thaliekevi, thepfu baliekevi, Ukepenuopfü khapie puo siedzeko ketsü hau se di puo nuonuoko pete tsüshü. Hau we Jisu khakeshü hau we Judamiako se di shalom, nuneu bu n ze tuoliecie kecü se di huoniehuo kelukecü die sü rübei zo mo di, Jisue a pushüte mu a khashütuo. Mu hau nieko kelhou nu nieko ze tuotuo. Hau nieko kelhou nu nieko kekuo puo chütuo. Mu Jisu khapie themiako tsükeshü hau nune hau teigei, khunhie puo uko vo di Ukepenuopfü ze di lhoukecü nhie, teigei nune sü hau se di lhoutuo kecü Bible we pushü. Mu teigei nune sü uko Ukepenuopfü ze telhe kechachie dikecü sü nu, sü se di lhoutuotaketuo. Mhidzü thenu kesuo ba salie lho, kesiakejü, ketsopfü, kechükenyü ba salie lho. Themia u nou rü di lhoutuotatuo kecü nune sü khapie kijü nu puo kepelemiako tsükeshü. Mu kepelemiako bu sü se tha vo di teigei Ukepenuopfü ze lhouketuo, Ukepenuopfüe khapie themiako tsükeshü vie. Puo siedzeko mehoshü liro uko kelhou nu, uko mha kere se, tsapo nu tuokecü kemhiekecü kelhou puo pfüthe votuo ba. Dieliekeviu la mia uko pesekecü uko mha kechüko leshü nu mehoshü liro, kidepuo Jisu siedzeko mha kere ze kese mha kere pfüthe vor shikecü süko ngulie vi. Mu uko hako ze kese vokecüko nu, uko Ukepenuopfü kekhruo nuneu uko ze tuo mo liro, uko michietalie vi, uko süsütalie vi. Mia uko persecute chükecü, uko pese, uko pechü penyükecü, kepeleu khawa mo liro, Jisu kepeleu khawa mo liro, nieko kerheiro liewatuo. Di uko pechü penyükecüko ze keseketuo. Mia uko bu nu rüna nadi nu vo metaketuo. Themia mechü uko petsu shiertaketuo. Mha kere mha hakoha kekra, letsi letsolie kenjükecü. Uko thuo zo shierei uko kelhou nu pemho pemhi tuo mokecü ze keseketuo. Uko mhodzütsa zhükecü. Ukepenuopfü kinu kerüli kekhruo hau teigei vie se di kijü nu kelhou teiki uko ketsü, uko bu se di kijü nu mha kereko ze kesekecü ki zo shierei, thepfu di lhou voliekevi vie khapie uko ketsü vie. Jisue pu sashükecü nieko nu kemezhieta hie, nieko nu kehoukeruo chüta hie, a pele balie, mu a Puo rei pele balie. Hau Jisu kelhou nu zo shierei, Jisu kijü nu lhoukecü teiki, puo kelhou nu zo shierei, kepekhrie nu puo kekuo vie puo si. Jisue puo Puou kinu nune hau ngukelie. Mu nune hau puo kelhou nu tuokecü, puo kijü nu kelhou, mha kere ze kesekecü, puo Kalvari gei siekecü ketso zo shierei, nune hau bakecü, khrukhrekecü, puo sü puo kelhou nu bakecü, puo se di puo siedzeko tsükeshü. Mu sü rübei zoko mo, thie se di kepelemiako pete tsüshükecü vie. Hau se, Jisu nuneu khapie, a nuneu khapie nieko tsüshüyakezha peace. Hau se, Ukepenuopfü kinu kevor kayie, idi puya. Legacy. Mu Ukepenuopfü khapie themiako tsükeshü, themiako bu, hau se di thepfu di mha kereko ze kesekecü nu, kijü nu kelhou teiki u rünie kezhatho puo chü di mha kere kekreiko bu u mho kuolie kemo, Ukepenuopfü theja kerükrü puo. Jisu khapie puo siedzeko tsükeshü, mu uko tsükeshü vie hau, kelakelie salvation, ngukemezhie nunu kelakelie, ngukelie theja, sü geinu uko ki vorkecü. Ukepenuopfü ze kezevikelie reconciliation. Themia kephouma la nu Ukepenuopfü ze kepecie tuote. Themia mu Ukepenuopfü donu sü la vo di keselieketuo tuo mote. Derei Jisu geinu, Kalvari geinu, Jisu kijü kephouma pfükelie geinu, sia di rheila siekelie geinu, ngukemezhie ngukelie, kelakelie ngukelie, sü geinu nune hau vorkecü. Süla Jisue pushükecü a kijü khapie themia ketsütuoi nune hau khapie nieko tsü mo. Derei hau a kinu kevor a nuneu bu nieko ze baliecie. Kijüue khapie themia tsükeshü süko tsemetha krakelie vie. U thuo u kevi kekuo nunu krakelie vie se di huoniehuo zhakhra chüya. Derei Jisue khapie themia ketsü sü tsemetha krakelie vie mo, ngulie shükecü vie mo, derei Ukepenuopfü ngukemezhie nunu, Jisu Khrista Kalvari geinu chütsikeshü thejau sü khapie uko tsükeshü vie. Jisu nune hau pupie puo siedzeko tsükeshü teiki, Hau nieko ze balietuo, a khapie nieko tsüshüyakecü hau vor di uko kelhou nu uko vie chülie moluo. Kekreilamonyü Calvary gei Jisu sie di kijüu phusu chükecü sie moluokecü la. Mu süla nu uko mha hako nune sü ngulie kemo la nu uko nu kehoukeruo chükecü, uko nu kemezhiekecü. Kitie shi di uko kethepfu jüketa. Derei Jisu pukeshü kemhie di puo Calvary geinu, kijüu phusu chü di sia di rheilakelie sie, Jisu pukeshü nune peace, hau puo themiako ze tuoketa. Puo siedzeko kelhou nu hau uko kekuo puo chütuoketa. Ukepenuopfü kinu kevor kayie hau uko ze di, uko nu kesutho nu, uko ruopfü kelhou nu hau uko ze tuoketa. Jisu Khrista ruopfüu uko ze tuoketa. Mu hakemhie di, Jisu uko ze ba mota zo shierei, kesia nunu sia di rheila sielie di, puo teigei lakhoketa sie zo shierei, puo kayie hau khapie puo siedzeko tsükeshü uko hau se di thepfu di lhoutuoketa. Mu thepfu di uko mha kereko rei pete penyüpfü di, Ukepenuopfü zhapu chü kijüu nu voketa, uko ketholeshü nu süko ngulieya. Jisu kijü nu penuo kevor teiki zo shierei Isaia leshüu nu puo se vitho kedinuou idi pu. Vitho kedinuou penuo vorte, Messiah-u vitho kedinuou. Kijüu kephoumau pie puo bu ka gei chülieketuo. Government pieu pfülie di themia kelashüketuo. Themia kephouma nunu themia rhalieketuo. Kephouma bu menümenu pie zhükecü kijüu gei Jisue puo nuneu khapie themia tsüshü. Kephouma, isiliro kephoumae thiethie kelhou nu zo shierei, mu ruopfü kelhou nu zo shierei, kesia se vor themia tsüwate. Mu hau themia mu Ukepenuopfü donu themia chükhowaketa la, kesia themia kelhou gei vorketa. Va puo siakecü rübei zo monyü ruopfü kelhou nu zo shierei, sü telhe kechachie kesia nu pejo se tuoketa. Derei Jisu kevor ze di sü ngukemezhie kelakelie se vor shükecü, kephoumau Calvary geinu guwakecü, mu Ukepenuopfü thuo uko phusu chü di, uko pusuwakecü. Puo siedzeko Jisu rheikelie sie uko kekuo parketa, uko mhasi rükrü parketa, kethepfu rükrü parketa, uko mha kechüko leshü nu phrüshüliro süko sü ngu phrelieya. Mu thie nune hau Jisu pupie uko pete rei tsükeshü vie. Jisu kijü nu kelhou ki puo themiako ki pu di zhapu chü di, nie pie mesi thenu suo, thenu kemezhie tuoyakezhako a ki vorliecie, siro a kerüli pie nie tsütuo. Kekreilamonyü a votsieu pfürü mu pfümedzakecü la di puoe themiako kieshü. Tsaliko khu 4:6 nu, Tsaliko leshü thukeshü we pushükecü, a thenu rü di zelietuo, n geinu rülilietuo, n rübei a rüguo se bakecü zokecü la idi pu. Themia puo Ukepenuopfü bu kekuo sü khrükhro bata liro, Ukepenuopfü kekuo khrükhro bata liro, nune kenei hau themia gei bateya. Tsaliko khu 46 nu uko phrüpie kezashüte. Tsaliko khu 46 hau mehoshü liro, Jerusalem, Ukepenuopfü bu kekuo geinu khrükhrie mu thepfu bakecü se di zhapu chükeba vie. Kijüu thuo rüvü rübieta zo shierei, dzükezhako, dzükezha nu dzü rüpfhütuokecü kemhie, morei dzükezha khro dzü rüpfhü mele zhüyakezha tuoi, kijüu thuo rüvü rübieta zo shierei, mhakipuorei Jerusalem we rünietalie lho. Morei themia thuo Jerusalem petsuya zo shierei, mhakipuorei ngumvümia Jerusalem penyülie lho. Ukepenuopfü bu kekuo se di zhapu chükeba. Mu khusokhu 10 nu, Tsaliko khu 46 khusokhu 10 nu, zi balie, zi balie, idi pushü, be still, kemekrei zi balie. Mu hau be still, hau tsemetha, ci zorei vite enough, morei stop, isi. Kemekrei zi batalie, ci zotalie. Mu verse hau tsemetha vor di Jisu Calvary geinu themia phusu chü di, sia di rheila siekelie, sü dze pu si. Ukepenuopfü chütsishüwate. Rüvü rübei kecü, themia nousuo kephouma la nu themia penyü se tuokecü, themia bie kemezhie se tuokecü, themia bu u nou rükelie ngulie mo tuokecü, kephouma themia menyü menu se tuokecü nunu zitacie. Be still. Ukepenuopfü kuoliete, Ukepenuopfü themia rüguo se bate. Tsie Ukepenuopfü nuneu themia ze batatuo, idi pukeshü die puo si. Ukepenuopfü nuonuo chükecü, uko pete rei thie uko kelhou nu, Ukepenuopfü nuneu hau nieko tsüwate, n viete, idi pukeshü hau thie uko kelhou nu uko vie chü ba mo mesi. Se uko kecü hau uko bu Ukepenuopfü kinu rülilieketuo, thenou kerü ngulieketuo. Chazou kijüu thuo, u kelhou thuo, u problem, u thau mehoshü liro, rüvü rübei kecü tha nu balie vi. Kirapuo nu thenou kerü vorta. Haikecü tha puo nu ba liro, kikemhie di thenou kemene ngulieta. Idi u mezhü pukeba puo nu, Jisu peleya liro, Jisue pushükecü, a nuneu bu nieko ze baliecie, idi pushü. American lawyer mia puo, H. G. Stanford, puoe puo kimia mu puo nuo rümia mia die ketsepie Europe nu chü si. Uko dzükezha rüve chütuo. Mu uko pesie la vorzhükecü teiki Atlantic nunu, uko ru vor kethu di minute 12 nunu puo nuo rü dieko va puo chü siata si. Puo kimia lhielie, sidi puo niepfu ki la vorlie. Haikecü tei nu puo niepfue tsali puo zokeshü uko ciemelie chü bayakezha, a ruopfü vi ba zo. Thenou kemene a ki vor shierei, thenou kemezhie vor zorei, kehoupuo phi rei a bu hau puliecie, a ruopfü kitsatie vi ba zo. Satan puothuo a kedotuo vor shierei, a siedze kevi puo tuote. Khrista a thachü mezhieko ngu di nu a ruopfü la puo zie pekrushü. N dieko lepie kide a nou mesi, a jo a mu rethor zorei, pete krus gei ba mu a sü pfü mote, a ruopfü Niepuu tsheliecie, a ruopfü vi ba zo, a ruopfü kitsatie vi ba zo. Puo nuonuomia die va puo se chü di siata. Puo nu kehou keruo chü baketa mese. Themia kelhou, themia thanu mehoshü liro, a ruopfü vi ba zo idi pupie keli baketuo chü re se mecie. Derei themia hau puo kepele puo metsü mecie kecü. Kijüu thuo rüvü rübei puo khie puo mu puo situation, puo kikru thau thuo pu salie kenjü kecü nu suo ba zo shierei puoe Ukepenuopfü kinu peace, nune hau ngukelie puoe se di tsali zokeshü uko ciemelie chüya. Ukepenuopfü nune hau tsemetha, nhü kepukeshü kemhie di state of mind, passive, cizo di ler batakecü nguliete, bate ikecü viu mo di, lerta liro sü puo mhatho chüyakecü, sü u kelhou chü kedishüyakezha. Mu thie kijüu nuneu mehoshü liro, kijüu nune isü peace sidi pushü liro, terhü chü mokecü, kesia kejü ba mokecü, kechükenyü ba mokecü, ketsopfü mha kere, khie terhü merükecü ba mokecü, sü se peace, kezekevi. Derei Jisu kezekeviu tsemetha, süko pete donu, ler themia melou nu, nuneu, peace, thenou rükecü, Ukepenuopfü theziekecü bakecü, Ukepenuopfü khapie themia tsükeshü mha kezhathou Ukepenuopfü pie uko tsü zo. Jisu siedzeko kelhou nu mehoshü liro nune hau. Apostle Paul-e hala nu pushükecü, kijü nu kemezhiekecüko leshü mu hako khapie teigei Ukepenuopfü thejako, Ukepenuopfü se a tsüketuoko ze kemedzüshü liro, hakoe kemethuo zo. A mezhiekoe kemethuo zo. se di Ukepenuopfü theja, Ukepenuopfü teigei a la kese pie keba medzükeliepfü mo zo idi puoe se di zhapu chükeshü uko süko rei phrülieya. Khrista u kelhou gei ba mo liro, chü mhiekecü, mene chüikecü tranquility mhakipuorei ngulie kenjü. Mia puo kikemhie di puo kelhou nu u nei balietuo mu, puo kelhou nu mha kere ze kese thor liro, idi uko puotei kekra nu uko thuo uko mezhü pulie di, a nou suo ba rei mezhülie, a nou tsopfhü ba rei mezhü, a nou kemezhie ba rei mezhülie, a pie rüphite mu, kiüdi a nou rü a nei balietuo mu, a teiso a kenei jüta rei a mezhülie kecü puotei kekra nu u thuo u mezhütho pie, u neilie mokecü, u nou rülie mokecü, themia kelhou nu haikecü chütuoteya. Derei haikecü donu zo shierei Jisue pushükecü, nuneu bu n ze baliecie, a nuneu khapie n tsüshüwate. U kelhou nu mehoshü liro, themia kelhoue, uko kekra die nu puya bed of roses mo. Chü mhiekecü theguo rübei chupfü baya mo. Mha kere ze keseya, ketsopfhü ze keseya, khrielie moketa ze keseya, keka ze keseya. U keletuo, u medotuo ki chülie mokecü, vorlie mokecü, sikecü ze keseya. U tho u chü nu zo shierei, u career nu zo shierei, chü khrielie moketa. We lekebau ngulie moketa, le ba motuo zo puo chü di lhou morosuoketa, sikecü rei ze keseya. Derei, mha hako ze kesekecü la di, u nou suo si batatuo me? Mha hako u kelhou nu krathorta di, u nou kemezhie si batatuo me? Khrista kepelemiakoe si morei vite kecü Ketholeshü uko ki pushü, mu hau kirapuo nu vorta, Khrista geinu rübei u kelhou nu vorlie kevi zo. Ngukemezhie nune hau uko pete Ukepenuopfü kinu ngulie vi. Jisu methuo pie puo pelekelie khe pete tsüshüwate, kekreilamonyü puo suwatakecü la. Paul-e hala nu pukeshü, nie nei si tuolie, Khrista geinu nie nei si tuolie, nie kenei, nie nou keme hau petewa hie, idi pu. Thenu bie kemezhiekecü, thenu rülie motalie vikecü, kepukeshü kemhie di mha kekra ba we. Mu hako mehoshü liro, thie n kelhou nu, n sorho thachüketa la n kelhou nu nuneu tuo mote me? Morei n nuonuoko n die zelie moketa la, no nune sü ngulie mo tuote me? Khrieliekemo, keperokecü relationship nu lie vi, mhatho mhachü job security lie vi. Morei thie thenu kesuo hako la nu nuneu n kelhou nu tuo mote me? Misfortune, khrielie moketa ketsopfhü ze kesewakecü la nuneu n gei tuo mote me? Kesia la nu, kikru nu kesia vorkecü, kikru kese sa lhoketa dze hako leshü di, nune hau n gei tuo mote me? Thenu kemezhiekecü, thenu nu zie nyi thorketa la nu, nune hau ba mote me? Kejü ketsopfhü la, finance. Kejü ketsopfhü la nu, nune hau n ze tuo mote me? Morei, nune hau ngulieketuo pfhü di ngulie mo tuokecü, n kenei puo pfhü di ngulie mo tuokecü, pfhe chathorta di ngulie mo di no sü thenu kemezhie tuo me? N kephouma mu n kephouma mhatho-u n nu n pejo thorketa la nune hau ngulie mo di mehumezhie tuote me? Keze kesuo, kikru nu siezedzürie donu, mia ze keze vilie motakecü la nu, kepfhesilie motakecü la nu, kikru tse tsatakecü la nu, nune hau ngulie mo tuote me? Mhapuo chü kekrüwa di regrets, haikecü kro puo la nu, nuneu n kelhou nu tuo mote me? N nu puotei pete nu mehumezhie rülilie mo, n nu chü baya me? No huoki puo n thuo n se Ukepenuopfü ze kepecie phita di le bataya me? Nuneu n kelhou nu, n melou nu ba mote me? Nune hau pfhükecü nu, thenu rü ba nyükecü, hako pfhükecü, morei ketsopfü, mha kere ze kesekecüko le ba metsü di, zukrie meze chü di n tei pevotuote me? Daru die nunu n tei pevotuote me? Hakoe mhakipuorei nuneu se vor di u kelhou nu chüshülie lho. Hakoe dopuo, u bie kemelo pie rüpo rüvüshü di, u bu nu ketho si mo di, u kelhou bie pesuokecü shierei bie pesuowayakezha zo. Derei mhakipuorei nuneu se vorshülie lho. Miapuorei puo kelhou nu, puo nou kemezhie thor, puo nou tsopfhü thor, khrielie motakecü failure la nu di, vo zukrie di puo khie pulie kenjü zo. Daru tsü di sü puo mhale bie kemelo pie sü puo nou rülie kenjü zo. Sü puo tsopfhü chü pekrashütuo, puo nou zie chü pekrashütuo. Thenu kenei, thenu kerü, kekhrie, mu Khrista pukeshü nune peace hau pfhü ba me? Pfhütuoya liro, Khrista kinu ngulie vi, Khrista sü se di n tsüshütuo. Ukepenuopfü kinu rübei sü ngulie kevi zo, Ukepenuopfü ze kezevilie khe, Ukepenuopfü pfhülie khe, Ukepenuopfü pfe, Ukepenuopfü kieshü khe. Ukepenuopfü uko bu puo geinu puo vocieu pfürü mu medzakecü pfü di rülilie nu sü. Puo Kemesa Ruopfüu bu uko nu thu peluoshütuo kecü puo sü puo die khashüwate. Puo uko kiepie puo kerüli nu chüsi baya. Tsiedo zo shierei Ukepenuopfü uko kiepie thenu kemezhie tuokecü, thenu rülilie mo tuokecü, kehoupuo chü di nu kemezhie tuota zorei a ki vorliecie, siro kerüli pie n tsütuo kecü puoe se di themia kieya. Kijüu mhakipuorei se uko tsülie kenjüketa vi hau, Jisu se di uko tsüshü. Hau uko dzevi, wholesome, uko dzevi, uko chü mo la zo shierei, uko mhale, uko mental la zo shierei, uko spiritual, uko ruopfü kelhou la zo shierei, Ukepenuopfü tsi tsokecü se di uko tsüshü. Hau u kelhou nu ba liro, mhakipuorei thenu kehou keruo chü, uthuo u bie pesuokecü kelhou, uthuo u pekawakecü kelhou nu votalie lho. Kediu David we hau mengu thor di Ukepenuopfü ki, puo Ukepenuopfü ze kepecieketa ki kecha chü di, a chü kemesashü zocie mu, a Niepuu, a kephouma nunu a khrü kemesashücie. A kelhou nunu n ruopfüu chü seta hiecie, di puoe puo ki cha. Uko pete zo shierei u kelhou nu, a ruopfü vi ba zo kecü, Niepuu nunu a nei ba zo, Niepuu a ze ba zo kecü, pfhe ketse tsali hau chüpie Ukepenuopfü tshelieketuoe, uko kepele, Ukepenuopfü ze kepero keba geinu rübei zo. Stanford puo nuonuo mia die, va puo minute 12 nunu va puo se chüketa tei nu puo, Ukepenuopfü ki kekhruo ngukelie, nuneu ngukelie. Uko zo shierei uko kelhou nu Jisu se uko tsükeshü nune hau se di uko vie chülie vi. Khrista kinu u kejo phralie, Khrista kinu kejo vakelie pfhülie, Khrista kekhrieu se di u yalie, ngukemezhieu se di u ketsü pie u melou nu chülie. Khunhie morei khunhie, a di Niepuu n kekhrie ngukemezhie a kiderei se morosuo mo ha kecü uko rükra vor zotuo. Ukepenuopfü nune hau kekuo mhasi khashüya. Uko bu uko kelhou nu se di lhouliekevi. Ukepenuopfü kekhrie nune hau active pukeshü uko kepukeshü tuoi. Mu hau kekuo mhasi khapie thie u kelhou nu, u tsopfhüko bu u penyükewau mo di, puothuo rüve rübie zhü zo shierei, lelie kenjükecü chü zhü zo shierei, kekhruo kekuo ngulie di, kethepfu se di, u mhatho chü di Ukepenuopfü zhapu chü zhüya. U kelhou lhou di Ukepenuopfü zhapu chü zhüya. Sikecü la themia kehoupuorei Jisu gei bata liro, sükoe mha kere ze kese, ketsopfhü ze kese zo shierei, u ba nu ba, morei depression nu bateya mokecü. Thie Ukepenuopfü nune hau we, depression nunu, kehou keruo chütakecü kelhou nunu, u süphrashüliekevi, Ukepenuopfü se uko tsüshü. Hau uko kelhou nu, u kemerü jükecü süko pete bie mhewatuo. Khrista nune hau u gei bata liro, sü u kemerü rei khapie u tsüshüte. Thekhrü chükeba nu zo shierei, kethepfu puo, khrükhriekecü puo, sü Ukepenuopfü kinu nguliete. Khrista kinu kevor nune, peace, hau bu uko pete ze bakelieu chücie, Niepuu pezie we. Pastor pezie. Uko tsie keze di thekha tsali khu 330, khu 330 hauha kelilalietuo. Tsali krütanie bu uko talashütuo. Ki ketsokeshü, Eli Vitsonuo Belho, mu Enoli Kesoninuo Solo. Mhatho pie nie pese keshü pete nie nei shi di zhapu chükeshü la nie pete pezie, Niepuu kerüsuo rhu di ler nie ba nu ba di, Niepuu kerüsuo nu keze kekrothokelie pete pezie we, Kepenuopfü bu japie peteko tsüphreshükelieu chü thienyü. Uko tsie keze di thekha kecha, mechü kecha chülie di kehou bu tsilietuo mu kecha teiu nu, Kepenuopfü die nu nie rüchükelie, zhapuko nunu nie rüchükelie süko sü se di uko kecha chülie, mha huo se di Niepuu thezie shünyü liro, süsü se di uko kecha chülie, mu mha huo se di Kepenuopfü ze kerüchülie nyü liro, sü hapie uko kecha chülie di kehou bu tsikelie chütuo we. N pezie Niepuu, no puotei hau nu hieko bu keze di vor di krodi chü di, n phi nunu n kerüsuo nu puotei pevo lakelie hako la, hieko kethezie pie n tsüya. N nuneu pie hieko tsükeshü, n nuneu, hieko bu ngukelie hauha se di, hieko kelhou nu hieko nei, hieko nou thepfu di lhou voliekevi, no pie hieko ya chü phrekeshü la, n pezie we. Thie hieko n geinu hauha ngulietuo, ngulie motuo tsüshie we. Hieko mha kekrei nunu pfhü di, thie süko ha bu hieko pie chü di, hieko kemezhie, hieko nou tsopfü, hieko dzüku tuotatuo mu kisi. Niepuu, derei no hieko khriethor kecü la nu, no hauha pie hieko pete ya chüshü, pie hieko tsüshü, mu hieko bu sü se di, lhou di, n thezie di, n kekhrie n kevi nunu, hieko tei pevoliekevi, kijü hanu ha kelhou ki rei, n meholie, mu n nuneu se di lhou laliekevi, no n theja pie hieko pete tsükeshü la n pezie we. N die pie hieko melou nu keshü, hako ha bu hieko melou nunu rüchü par di, hieko kelhou nu, hieko lhou la kevo nu, hieko cha kekreikecü nu la vo zo shierei, hieko bu kezie kelhe chü di, hieko kelhou, hieko tei pevo lakeliemia chü phrecie. N pfhe n die kerünyü nu, Niepuu tsiedo puotei pevokelie pete mho gei no ja shüliecie. Sidi hieko bu rünyükelie süko sü se di, kelhou kevi, n die ze, n chatha nu, n kekhrie ngukemezhie nu, lhou la vokelie chücie. Hieko haidi kekhokecü cha kekrei nu vota zo shierei, hieko pete pie n peleshü di, Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen.